Dibuka tafsir Jalalain surat As-Saffat ayat 14. Ayat 14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa idza ra'au jeung di mana-mana ningali maranehna ayatan kana hiji kakawasaan Allah kana hiji ciri kakawasaan Allah kam syiqaqil qamari secara belahna bulan yastaskhiruna maka ngahina maranehna yastahzi'una tegesna maka ngageuh-geuikeun maranehna biha kana eta ayat wa qalu jeung ngomong maranehna fiha dina ngeunaan eta ayat omonganana intayalian mahada tayalian ari ieu illa sihrun angin eta sihir mubinun anu nyata bayyinun tegesna anu jelas wa qalu jeung ngomong maranehna mungkirina halna sapirang-pirang anu ingkar al-ba'sa kana ayana dihudangkeun ti kubur omonganana aidza mitna nah di mana-mana geus pae urang sararea wa kunna jeung geus aya urang sadarea
turaban eta taneuh wa idhaman jeung tulang taleng inna nahasanya nyana urang sararea lama ba'usuna eta sapirang-pirang anu dihudangkeun ti kubur eta estu pirang-pirang anu dihudangkeun di kubur fil hamzataini eta tetep dina dua hamzah fil maudhi'aini dina dua tempat at-tahqiqu ari ngabenteskeun wa tashilu saniyati jeung nashilkeun hamzah anu kadua idkhalu alifin jeung ngasupkeun alif bainahuma di antara dua hamzah alal wajhaini alna netepan kana dua wajah awa abauna nah jeung ari sapirang-pirang karuhun urang sadarea pirang anu ti heula bisukunil wawi macana kalawan disukunkeun wauna adfan karena diatapkeun biau ulafan au wa bi fathiha jeung kalawan difathahkeun wauna wal hamzatu jeung ari hamzahna lil istifhami eta tetep pikeun istifham wal adfu jeung ataf wal adfu jeung ari ataf bil wawi eta wawu
wasmiha jeung isimna inna awid dhamiru atawa ari dhamir fila mab'usuna eta tetep dina lafad la mab'usuna wal fasilu jeung ari anu misahkeun hamzatul istifhami hamzah istifham ul ucapkeun ku anjeun na'am puguh bae tub'asuna bakal dihudangkeun ti kubur maraneh wa antum halna dakhiruna eda sapirang-pirang anu hina saghiruna tegasna sapirang-pirang anu hina fa inna ma hiya maka kan dhamiruhu ari dhamirna eta lafadz hiya mubhamun eta anu disamarkeun yufassiruhu anu nafsiran kana eta dhamir naon zajratun lafadz zajratun zajratun eta hiji sentakan sayhatun tegasna hiji sentakan wahidatun anu sahiji faida maka dina nalika kitu ari maranehna ayil khalaiqu tegasna sakabeh makhluk ahun eta sapirang-pirang anu hariru yang turuna eta ningali maranehna makana perkara yuf'alu anu bakal dipigawe eta perkara bihim kamaranehna
tetepakeun makna ngelingan. Ya wailana, duh cilaka urang sadarea. Halakana, tegasna cilaka urang sadarea. Wa huwa rieta lafad waila masdarun eta masdar la fi'la anta ya fi'lna eta tetep lahu kana eta masdar min lafzihi ina lafadna eta masdar wa taqulu ya ngomong lahum kamaranehna jalma-jalma kafir saha al malaikatu para malaikat ucapanana hada dah ari ieu poe yaumuddini eta poe hisaban ayil hisabi tegasna poe hisaban wal jazai jeung poe wawalas hadza tah ari ieu poe yaumul fasli eta poe papisah eta poe pamisah bainal khalaiti di antara sakabeh makhluk alladzi anu kuntum geus aya maraneh bi kana eta alladzi tukadzibuna eta ngabohongkeun maraneh wa yuqalu jeung diomongkeun lil malaikati ka para malaikat naon syuru kudu ngumpulkeun maraneh
syirki ku kamusyrikan wa azwajahum jeung kabatur-batur maranehna Quranaahum tegesna sapirang-pirang bab tegesna sapirang-pirang batur maranehna minasyayatini di sapirang-pirang setan wa ma jeung perkara kanu anu aya maranehna ya'buduna eta nyembah maranehna min dunillahi salian Allah ay ghairihi tegesna salian Allah minal awthani nyatana sapirang-pirang patung fahduhum maka kudu nuduhkeun maraneh ka maranehna dalluhum tegesna kudu nuduhkeun maraneh ka maranehna wasu'uhum ya kudu ngagiringkeun maraneh ka maranehna ila siratil jahimi kana jalan neraka jahim tariqin nari tegesna jalan neraka waqifuhum yang kudu nyetok maraneh ka maranehna ihbisuhum tegesna kudu nahan maraneh ka maranehna ingda sirati dina nalika reks kana sirat innahum sanyanyana maranehna mas'uluna eta sapirang-pirang anu ditanyakeun anjami walihim ina sakabeh pirang-pirang omongan maranehna wa af'alihim jeung sakabeh pagawean maranehna A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarasawios kajantenan ke di akhirat
urang sadayana bakal aya hisaban. Hisabatna yaumul hisab, akhirat dintenan hari hitungan, hari pemeriksaan. Hari pemeriksaan. Kita ini semua pasti akan kembali ke akhirat, pasti. Tidak bisa ditawar. Mating tidak bisa. Malaikat saya belum mau. Kumaha malaikat? Kudu balik kemana? Geus kusumna, geus bea kontrakna mating. Geus bea sudah habis kontraknya, harus pulang. Kita ini semua pasti akan kembali ke akhirat, ya. Yang mana hari akhirat itu adalah hari pemeriksaan. Kita semua pasti akan diperiksa, ya. Ada beberapa golongan manusia yang tidak diperiksa, ada. Umumnya kebanyakannya semua itu akan diperiksa. Disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, la tazulu qadamu ibni adama yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Tidaklah la tazulu, tidaklah melangkahkan, menggeserkan, tidaklah bergeser, qadamu ibni adama, kakinya manusia, yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Tidaklah bergeser kaki manusia nanti di hari kiamat kecuali hatta yus'ala an arba'in, orang tersebut akan ditanyakan perihal 4 perkara. Bergeser kaki, pemeriksaan. Di sana nanti seueur pamaring diperiksa nanti, ya. Apa yang diperiksa? Yang pertama, an syababihi fima ablah. Periksa oleh para malaikat. Pemeriksaan yang pertama yaitu tentang kepemudaannya. Fima ablah, pada apa ablahu, menghabiskan atau menjadikan apa, ablahu. Jadi dihabiskan untuk apa masa mudanya ini? Ditanya kita nanti di akhirat, ya. Masa muda kita ini diisi dengan apa? Apakah dengan ibadah atau dengan di akhirat, ya. Masa muda kita habiskan untuk apa? Apakah untuk mengikuti hawa nafsu, ya, untuk mengikuti selera hawa nafsu, atau diisi dengan taat kepada Allah? Karena kalau orang masih muda itu, masya Allah, tabarakallah, luar biasa, ya. Sehingga dikatakan oleh Rasulullah SAW, sab'atun yudhilluhumullah tahta dhilli 'arsy yauma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan manusia di dalam naungan Allah Subhanahu wa taala kelak di hari kiamat. Artinya 7 golongan manusia ini mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Dijamin selamat orang ini. 7 golongan ini tidak mendapatkan kesedihan, tidak mendapatkan kerepotan, tidak mendapatkan. Di antaranya syabun
nasya'a fi taatillah, pemuda yang hidupnya dia melaksanakan taat kepada Allah. Padahal dia itu bisa pergi kemana-kemana, tapi dia perginya ke masjid, perginya ke majlis ta'lim, perginya ke tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah. Nah, ini pemuda, ya, pemuda yang berjuang di dalam taat kepada Allah. Biasanya kan kalau anak muda itu pinginnya main, ya, pinginnya itu piknik, pinginnya beda ke sekolot. Kira aku ke sekolot hayang ulin keneh wae, geus bau taneuh hayang ulin keneh wae. Geus sekolot mah geus bau ngating, geus bau naon? Ulin keneh wae geus bau taneuh. Ya. Geus kolot mah geus bau taneuh. Tadi mana jelema geus umur 40 tahun tadi geus bau taneuh. Geus kudu eling, ulin keneh wae. Piraku geus aki-aki main game keneh, ngerakeun pisan. Eta mah kudu diruqyah nu kitu mah. Kudu areling, sabab moal ngora deui moal. Mangading bade anom deui moal. Kita ini udah tua ya. Gak bakal kembali ke muda lagi, enggak, ya, tua kubur kayak itu teh, di ruang kayak itu teh udang teh. Kita bertambah usia bukan bertambah, ya, bukan bertambah usia sebetulnya, ya, bertambah dekat kepada kematian karena jatah usia kita berkurang, jatah usia kita kalau orang jatah usianya 70, sekarang 65, berarti 5 tahun lagi. Justru sisa umur ini yang harus kita gunakan untuk menghapus dosa-dosa kita yang lampau. Itu harusnya kita. Ya, sisa umur ini kita nggak tahu siapa yang tahu. Ya, kita nggak tahu. Siapa yang tahu kapan dia akan meninggal? Enggak tahu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Enggak tahu kita. Justru ini kita diberikan oleh Allah umur sisa. Sisa umur ini gunakan dengan segala sesuatu yang baik untuk menghapus dosa-dosa kita yang lampau. Geus karolotek geus kudu beuki getol ibadah, kudu tambah benar lain tambah teu ceureung. Kudu nanti kitu geus kolot teh nya urang teh kudu tambah bager, tambah bener, tambah getol, ulah tambah kolot teh tambah kadul itu kumaha. Ulahnya urang teh ya Allah mangating ya, kita bertambah usia ini berkurang jatah umur kita, artinya mendekati kembalinya kita ke akhirat, tambah deket balik ke akhirat teh, beuki kolot teh, dan beuki jauh. Cuman kita memang tidak tahu siapa dulu, apakah yang masih kecil yang meninggal, wallahu a'lam. Kita akan kembali ke akhirat. Yang pertama nanti di akhirat yang akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala, engkau habiskan, engkau gunakan masa mudamu dengan apa? Diisi dengan apa masa mudamu itu? Kamu masih muda kan sehat, ya, matanya melihatnya jelas, pendengaran jelas, ngomongnya jelas, beda geus kolot balelol. Adanya? Gitu. Nah, kamu gunakan untuk apa itu masa mudamu? Untuk baca Quran, mata kamu normal, lidah kamu normal untuk baca Quran, untuk zikir, untuk sholawat, pendengaran kamu normal untuk mendengarkan nasihat atau mendengar apa? Kadang-kadang abung nangora kene pakai headset mangati, terang headset, ieu teh nu leutik teh nu kana ceulikeun ka, dicocokkeun. Anu disetelna lagu Juri Gugul. Tapi ulah keluar kadenge ku batur kudu asup kabeh tah jurinda teh. Kora nasib
muda kita muslimin, ya Allah, ini musibah. Nasib anak-anak muda kita ini yang harus kita jaga, anak-anak kita, ya. Jangan sampai mereka menghabiskan masa mudanya dengan sesuatu yang tidak berguna. Karena kita lihat yang main kebanyakan anak-anak muda umur 15, 20, jarang nunggu 70 main game kan ya mah. Ayah tuh mati. Ayah. Udah Jepang lagi tuh bisa. Jangan digali lagi salah deui gitu. Ya. Ini musibah. Lihat anak-anak muda, ya Allah kasihan. Ini tugas kita. Selamatkan mereka menjadi anak-anak muda yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai anak-anak muda habis masa mudanya dengan sesuatu yang tidak ada gunanya, waliyadzubillah min dzalik. Ini jaga ya anak-anak muda kita. Karena kalau memang masih muda itu seperti itu bawaannya itu. Ya, bawaan. Yang kedua, an umrin fi ma'afnah. Yang ditanyakan oleh Allah, umurmu kamu habiskan untuk apa? Allah beri panjang umur, kamu gunakan untuk apa panjang umur itu? Untuk main-main? Untuk rekreasi? Untuk piknik? Untuk apa? Untuk taat bukan? Nah, ditanya nanti di akhirat. Kita bertambah usia, digunakan untuk apa usia kita? Nafas kita ini untuk apa? Semua akan ditanya kelak dia an umrin fi ma afnah. Ditanya umurmu kamu habiskan untuk apa? Apakah untuk mengabdi kepada Allah? Kamu habiskan waktu untuk baca sholawat, untuk istighfar, untuk amal soleh? Atau kamu habiskan untuk mengikuti hawa nafsu kamu? Allahu Akbar. Nanti di akhirat akan diperiksa. Kita sekarang nikmat, nggak ada yang meriksa. Ya, umur kita gunakan semau. Kahayang kurang, kumaha ceuk kurang, heueuh ayeuna kumaha ceuk kurang teh, datang ke akhirat mah teu bisa dipariksa karena ini adalah amanat dari Allah. Semua nikmat itu adalah amanat dari bukan punya kita. Kalau punya kita enggak bakal diperiksa. Karena bukan punya kita ya diperiksa. Hakikatnya punya Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya yang ditanya wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Nanti ditanya di akhirat, kamu punya harta dari mana? Kamu punya beras dari mana? Kamu punya duit dari mana? Kamu punya rumah dari mana? Caranya baik atau tidak? Benar atau tidak? Kamu cara menghasilkan ini uang benar atau tidak? Mengikuti syariat atau tidak? Itu ditanya, ya Allah. Ya, sudah ditanya kamu dapatkan harta itu caranya dari cara yang baik atau tidak, kemudian kamu gunakan untuk apa harta kamu? Apakah kamu gunakan untuk taat kepada Allah atau kamu gunakan untuk maksiat kepada Allah? Nah, ini ditanya nanti dia. Ngeunah we ayeuna loba duit kumaha kuring kumaha dewek, ngeunah ayeuna. Di datang ka akhirat mah ditagih dah. Ngeunah we bunghar loba duit, ayeuna teu daek dipakai infak, dipakai ibadah, datang ke akhirat ditanya. Kamu punya harta, bagaimana saudara kamu yang miskin kamu bantu atau tidak? Bagaimana tetangga kamu yang kelaparan kamu bantu atau tidak? Ngeunah we ayeuna. Kuring nu wareg batur sangsara lalapar, urang nu wareg batur lalapar ngeunah. Di akhirat rek ditanya ku Allah. Di mana ente boga duit? Benar tuh carana. Lamun dagang, benar tuh cara dagangna. Lamun usaha, benar tuh cara usahana. Lamun tani, benar tuh cara tanina. Lamun digawe, benar tuh cara gawena. Ya, bakal diperiksa. Kita harus takut. Diperiksanya harta itu dari mana kamu dapatkan, kemudian kamu gunakan untuk apa itu harta. Apakah untuk sedekah? Terketuk hatinya, kasihan, mungkin mereka ini haus. Kamu beli air, kamu kasih air.
mungkin mereka itu menginginkan makanan, kamu beli makanan atau tidak? Itu pasti ditanya di akhirat. Jadi kita punya harta ini akan ditanya nanti di akhirat. Baik hartanya banyak maupun sedih. Semakin banyak hartanya, semakin banyak pemeriksaannya. Semakin banyak hartanya, semakin banyak pemeriksaannya. Semakin lama pemeriksaannya. Maka dikatakan di antara sahabat Rasulullah SAW yang paling terakhir masuk surga Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Itu paling terakhir. Kenapa paling terakhir? Karena beliau itu orang kaya, tapi seluruh kekayaannya dipakai untuk taat kepada Allah. Itu yang seluruh kekayaannya dipakai taat untuk Allah, di akhiratnya masuk surganya paling akhir dari sahabat. Eta nu kabeh kakayaanna mangati dipakai ibadah, jadi pakai maksiat. Seluruh kekayaannya digunakan fi sabilillah, tapi di akhiratnya masuk surganya paling terakhir. Kenapa? Hisabannya lama. Hayang urang sanariah yang beunghar hayang kokoro di dunia. Hayang mah beunghar we bari teu dihisab ke di akhirat. Eta mah hayang urang. Bagaimana kalau orang yang kaya lalu kekayaannya tidak dipakai untuk ibadah? Na'udzubillah min dzalik. Ini orang yang kaya dan seluruh kekayaannya digunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ke atas. Ngerti ya? Masya Allah. Ini beratnya hisaban nanti di akhirat. Ya. Bahkan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam itu paling akhir masuk surga di antara para nabi. Kenapa? Karena kekayaannya. Padahal semua kekayaan Nabi Sulaiman digunakan untuk ibadah kepada Allah, tapi menjadi penghambat, jadi lama untuk masuk ke surga. Komo lamun duit nanti dipakai ibadah, dipakai poya-poya. Duit nanti di gunung-gunung kaos korun. Gunung-gunung we dulurna sangsara di ararantep, tatangga sangsara di ararantep. Wah, nu kitu mah naudzubillah min. Bagaimana nasibnya orang-orang yang kaya di dunianya, tapi mereka tidak menginfakkan hartanya di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kena di akhiratna riweuh pisan. Kahartos. Urang atuh nu teu beunghar sing sabar. Nu kokoro kudu sabar, anu beunghar kudu syukur kitu kuduna teh. Nu kokoro kudu sabar, narima we da ieu teh kabeh nu ngaturna Allah. Ya, nu ngatur teh saha? Allah. Urang sih narima kana aturan Allah. Anggar da sabenerna mah mangati da nu beunghar kitu, nu kokoro kitu. Kabutuhna mah sarua, naon? Sangu, barang tua, da moal leuwih ti wareg moal. Nu beunghar sabaraha piring? Sapiring. Nu kokoro ami we. Nu beunghar acukna sabaraha mangating? Berapa lapis orang kaya itu bajunya mangating? 1, 2, 3. Orang fakir sama. Naon sih ini pariweuh teuing urusan karena itu patut. Anggar boga 100 setel lagi nu dipakeun mah hiji atawa 2 leres. Yang kaya rumahnya besar banget nih. Besar. Sebesar apa mati? Sebesar badannya, nggak dipakai semua. Kaya dia sekilo ke sekilo. Rumahnya yang digunakannya, yang diinjeknya, yang dipakainya itu sebesar apa? Sebesar badannya saja sama. Sarua sebenarnya. Rariweuh teuing atuh. Kari syukurna urang mah. Kita ini tinggal syukur kepada Allah.
Cuman kalau kita nggak punya ilmu, tidak mungkin kita bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa ilmu kita tidak akan bisa menjadi orang yang syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Orang kalau punya ilmu, masya Allah, luar biasa. Ilmunya asal ilmu yang bermanfaat, itu luar biasa. Menjadi orang syukur, menjadi orang sabar, menjadi orang penyabar, menjadi orang ridha atas kepastian dari Allah. Ini berkah ilmu yang bermanfaat. Berkah ilmu bermanfaat, orang tersebut bisa bersyukur kepada Allah. Artinya dia menghargai ini Allah. Dia selalu berterima kasih kepada Allah. Bangun tidur berterima kasih, bisa jalan terus berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berkah ilmu yang bermanfaat. Maka kita alhamdulillah kita laksanakan tiap pagi ya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Itu yang ketiga. Jadi yang ketiga semua ini akan ditanya tentang hartanya ya. Kamu bisnis benar apa tidak? Makin nipu atau henteu, makin ngawadu atau henteu? Wah, ke di akhirat mah kenyahoan. Ayeuna teu kanyahoan soteh. Ayeuna susulumputan soteh. Nu batur hak batur dicokot ku urang. Genah we. Ayeuna genah soteh. Datang ke akhirat mah dipek-prek sia. Pek-prekan dah ke akhirat mah. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Ya. Datang ke akhirat jelma-jelma zalim, kilabun nar, menjadi anjing-anjing neraka nanti di akhiratnya. Orang-orang yang zalim di dunianya. Hati-hati mengenah urang sangsara batur. Hati-hati taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Kita mendapatkan uang apakah dengan cara yang halal, kemudian kamu gunakan untuk apa itu uang kamu. Allahu Akbar. Yang keempat, wa an ilmihi ma bih. Ditanya, kamu punya ilmu, kamu katanya kiai, kamu katanya ustaz, kamu katanya orang mengerti, diamalkan apa tidak? Dah geunah wes ya. Boga sebut ajaran ku batur diamalkeun teu? Dah kade. Ya, kita punya ilmu itu harus diamal. Ya semampu kita, dan kita niatkan ketika kita mengaji, ya Allah saya mengaji ini untuk diamalkan ya Allah. Beri kami ya Allah pertolonganmu agar bisa mengamalkan ilmu. Ya, al ilmu alaika kata ulama. Ilmu itu bisa menjadi penyebab celakanya kamu. Lamun jelma karek boga ilmu wungkul can bisa salamet. Can aya jaminan salamet. Mun jelma karek boga ilmu wungkul, karek nyaho wungkul, can aya jaminan selamat. Al ilmu alaika kata ulama. Ilmu bisa menjadi kecelakaan kamu. Tapi fa iza amilta bihi kana laka. Ketika ilmu tersebut diamalkan oleh kamu, maka ilmu menjadi penyelamatmu. Kalau kita ingin selamat dari berbagai musibah dunia dan akhirat, ilmu yang kita dapat kita amalkan ilmu. Saeutik amalkan ilmu. Nyaho haram jauhan tinggalkeun, nyaho doraka tinggalkeun, deui dikeureueuh. Nyaho goreng tinggalkeun, aya teh goreng tinggalkeun. Nyaho alus laksanakeun, pertahankeun, istiqomahkeun. Itu ya. Yuk para kiai, para ulama nanti di akhirat akan ditanya, para ustaz akan ditanya, kamu punya ilmu, kamu diamalkan, sudah tahu kamu haram, sudah tahu itu wajib dilaksanakan apa tidak, sudah tahu haram dijauhi atau tidak, itu akan ditanya kelak di akhirat. Itu diantaranya 4 hal yang akan ditanyakan kelak di akhirat ketika seseorang pada hari kiamat tidaklah melangkahkan kakinya, diperiksa. Pemeriksaan nanti di akhirat banyak pemeriksaan ya. Itu di antaranya pemeriksaan 4 perkara. Tentang kepemudaan kau habis gunakan, kau isi dengan apa? Umurmu kau habiskan untuk apa? Hartamu dari mana kau dapatkan? Lalu
kemana engkau gunakan ilmumu, apakah engkau amalkan atau tidak. Geus nyaho hasud goreng ditinggalkeun dikeureuy hasud teh. Geus nyaho gumade teh goreng patut, nah dikeureuy ditinggalkeun. Geus nyaho kopet teh goreng patut dikeureuy ditinggalkeun. Itu nanti di akhirat akan ditanya ya. Wallahu a'lam bishawab. Dibuka buku Nadham Buya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 97 jajaran kedua dari bawah. 97 jajaran di baris kedua dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Murtad nuka dalapanatina murtad ka Allah nun. Jadi yang membatalkan puasa yang ke-8 adalah murtad. Wal iyadzu billah min dzalik. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini musibah besar ya. Jadi murtad itu artinya keluar dari agama Islam. Keluar dari agama Islam. Ada sebab, ada hal-hal yang menyebabkan orang keluar dari agama Islam. Pamurtadan. Ya, aya sababaraha perkara nu jadi sabab jelma keluar dari agama Islam. Di antaranya pamurtadan itu yang menjadi sebab murtad itu orang tuh ada masalah keyakinan. Ada masalah ucapan. Dari ucapan, dari keyakinan dan dari pekerjaan. Contoh keyakinan, meyakini ada Tuhan selain, itu sudah jelas murtad. Ada nabi setelah baginda nabi, murtad. Meyakini ada nabi setelah baginda nabi, itu hukumnya murtad. Ya. Keyakinan atau ragu-ragu atas sifat wajibnya Allah. Wujud kidam baqa'ah, saya ragu-ragu, murtad. Ya, itu diterangkan di kitab Sulam Taufik. Kemudian ada ucapan menjadi penyebab murtad. Seperti apa? Seperti menghina Nabi. Itu hati-hati. Jadi ucapan ini saghirun jirmuh, kabirun jurmuh. Lidah ini kecil bentuknya tapi besar bahayanya. Ya, mudah-mudahan diselamatkan semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya pekerjaan. Seperti menyembah patung, sujud kepada patung, ya, itu menjadi penyebab murtad. Wallahu a'lam bishawab. Walil majwal. Sakit halanya, mudah-mudahan ilmu nudiatan para amal anu sudah dipelajari oleh kita dijadikan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat yang membawa keberkahan tak untuk kehidupan kita di dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat kita yang baik dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, penyakit-penyakit kita, saudara-saudara kita yang sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga segala urusan kita dilancarkan Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hati yang dipenuhi dengan sifat-sifat yang baik, dibersihkan dari segala sifat yang buruk, dan mudah-mudahan dipanjangkan usia dalam keadaan sehat walafiat, dilapangkan rizkinya yang halal, yang mudah, yang barokah, dan mudah-mudahan kita sekalian mendapatkan rizki husnul khatimah. Rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah bi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na
Alhamdulillah.